والسلام عليكم ونرحب بالساعة. اهلا، لعبة على غير العادة، ابى العبها، بسوي لها يعني وايد فيديوهات، لكن اذا لازم تحصل الدعم المناسب. اتمنى تحصل دعم. بسوي walkthrough ترى من الحين اقول لكم، يعني بنشوف كل شيء، ما في skip ات. يلا نبدأ. We've known each other a long time. You never had this much trouble. You gonna make it through this, Dante? What am I doing wasting my time here? He's got this. You should not underestimate this demon. After all, it was he who took your right arm and gained a great deal of power from it. I'm leaving. I suggest you do not fall behind. Yeah. Okay, V. You're an interesting guy, but you're right. I've got a score to settle with that son of a bitch. خرب بيتها graphics الفيلم الصراحة محلاه. يوه، دانتي كان يضاربه. كم واحد فيكم كان يتابع Devil May Cry؟ اكتبوا لي تحت في ال comment يا جماعة. أنا بدعم على اللعبة هاي إذا تبون نلعبها وايد. هلا من زمان ما لعبت ألعاب console، كلها بناء. خلينا نشوف. Dante. هلا ابوي، هلا سيف. يعجبني كيف نقدر نضرب في الهواء. خلينا نسير. okay دق، ايه على اساس انك تسوي jump. okay تو كنت انط انا. هوب، وين راح هذا؟ اوه والله ما عليه مشكلة، انا باخذ درب طويل. الظالم خلاني اخذ درب طويل. هوب، اللعبة حيتها ضربها كلها على style. من زمان ما لعبت العاب console. امبوسون، تعال يا امبوسون خلينا ندق. okay، لما يكون في barrier اي حاجز، لازم نضرب كل الاعداء على اساس نسوي حاجز. اوب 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 اوب. Red orb. Okay شكرا. Hold RB to lock an enemy. هذا شيء مفيد. Right button، قصد يمين. Okay RB وال S. Okay خلينا نستكشف ال controls مال اللعبة. بنروح عند الوحش العود. اوب بس عليهم افلام. I trust you. لحظة شو قال لي؟ لحظة. RB وال S. باك. يقول لك عندك حركات special، خصوصية 1,000,000%. الهجمات العادية okay، يعني لازم اخبص شوي RB وربعه. Demons helping each other out? What's the world coming to? لحظة خلنا نشوف. اوب حبيب والله. style بس C crazy. ابا S يا جماعة شيء ايه. ما هذا؟ Hey, thought you took off. Do you not understand? We cannot hope to do this without you. That's all right, superstar. Go on with your bad stuff. Go ahead. We got this. هلا 2000 style. خلينا نسير حق دانتين دقم. Hold on, Dante. Looks like this won't be a total waste of time after all. Hey, jackass! Did your mother ever teach you it's not nice to steal? Sorry, Dante. I'm bagging this bitch. خلنا ندقها، خلنا ندقها. على ما أذكر. أح. كيف المفروض ادق هذا ومليون شو جايني؟ كلب يسوي لي سلوب. أح. أوه. أوف، أوكي، المفروض أموت. خرب بيته. وأنا أقول قوة ما يندق مرة ما قرب. This is it. This is the end. It's all over. Round two. Get her out of here! This is a bad move! I can still fight! Go! You're just dead weight! Back up! Come on! Let go! We must leave here. He's far stronger than we ever could have imagined. actually help. If Dante loses, you're all that can defeat Urizen. Is that what you call him? Yes. Urizen, the Demon King. That's the name of the demon that took your arm. What happened to Dante? Where's Dante? He's buying time, but it doesn't look good. This can't be happening. Dante lost? Forget it. There's nothing we can do. We must go. انا الوحيد المندمج ولا انتم مندمجين وياي يا جماعه؟ عليهم افلام. اوف لو في ترجمه عربي بس يا سلام. بس مو مشكله، كلكم تعرفون انجليزي ان شاء الله، يعني ان شاء الله كلكم تعرفون انجليزي. زين خلينا نشوف اللعبه شو نقدر نسوي، شو نقدر نسوي. في شيء حلو لاحظته، ال loading كان سريع من ايوه شفتوا ال loading سريع، ميزه ما في منها. خلينا نشوف الفيلم. شوفوا ال graphics والله متعوب عليه. ودي يكون عندي graphics الجديد RTX، هذا ما بيكون حلو، اظن بيكون في reflection وايد. Redgrave and its surrounding cities have ceased to function as a result of the mysterious tree that apparently attacked the city approximately 1 month ago. In light of this incident, the government... They're demons! I've seen them with my own eyes! Redgrave is completely taken over! Let us pray for mercy. This is a trial from the heavens above. Same crap, different day. So, tell me. Tell you what? How does it feel to be rescuing the guy that killed your father? Hey, I'm glad we're getting personal. Well, he abandoned my mother and I and left us for dead. So I feel nothing. Well, he's not exactly going up for Father of the Year award now, is he? His research wasn't half bad. Came in handy. Mildly thankful for that. They have to do that in here. It already smells like ass. That's you. Hey, Nico! Don't lose your tits. I see them. Hey, you have to hit every single bump in the road? Gonna ruin my groove. كاتبين اللعبة لا تروج لتدخين السجار. شوفوا. What's happening? What's going on? You look like you need a hug, but you're not gonna get one from me. Better get lost. Hey, who are you? Hey, you're gonna get yourself killed! Don't crap yourself. He likes to kill demon things. Let him do his thing. You hear what I said, you dumb one-armed son of a bitch? You're gonna die! Cheer up, crew cut. You taking notes? Yeah. All right. Time to kick some ass. Okay. Okay، شوي هو جالس يتكلم حاليا عن ال keyboard، وانا ما قاعد العب في keyboard اصلا، انا قاعد العب في جهاز. Okay الحين حول. تم ماسك B على اساس اسوي ال Devil Breaker، هجوم ال Devil Breaker الى اخره. Okay حلو، مو مشكله. Charge attack on smack، يعني اللعبه كلها في ال B. انا وايد عيبني، لازم اسوي lock اظني عليه اول. ايوه okay nice. Okay على اساس اني امسكه. شكله في دفان خفيف هنا. اوف تربيته، بسوي الحركه. سواه خير. لحظه لحظه، خلنا نتكتل الوضع. Yeah, he's a real pro at smacking demons around. That's why I built him that well-functioning arm. To kick demon ass. Hey, Psycho! Watch the merchandise! Hey, stop bitching and take cover! عجيب كيف حولنا من فيلم للعبة. زين يقول دق R B و B while jungle. Okay يسحب على enemies، هل تو سويناها الى اخره. L B you can forcefully severe. Okay نقدر نخليه يفجر. Okay تمام. Okay اح نقع يخرب بيته. تعال تعال لا يخترب علينا. تعال تعال خلينا نقطع يا ولد اخو العيال. اي مضبوط. Okay okay يقول لك المسا بجمعه. تمام شو هذا؟ خلينا نشله. ال orb الخضراء. Okay شكرا عرفناك. اوب هاي شو؟ Okay هاي شغل مسدس. لحظة خلينا نشيل هذا. خلينا مع السوالف. شو هذا؟ خلينا نسير حق العود اللي هناك. Why are they collecting human blood? It's not just about feeding. اظن لازم اكون اسرع لان انا الحين B. Okay, nice. انا بطيء وايد. ما مش الله. What a lovely house plant. Oh. Oh, I get it. Who brought the marshmallows? 'Cause I'm bringing the fire. Okay, LT. شو يسوي لنا LT؟ Okay, يتشرش ال power. Press L B L S horizontally. لا ايه. Like that? Then have some more. I gave you that one. Yeah, damn it. They're everywhere. Makes me sick. Pretty sturdy. There gotta be some spots that are softer. Swing at 'em. خلنا ندق العمود بعدين. ايوه حركة مفيدة هاي. تعال وايد هنا. Hey, tough guy. That'll keep him, but not for long. What do you mean? Soldier Boy said city's gone to hell and back, taken over by the underworld. Not just here, but everywhere. Yamato did this. Why do I feel like your pet mechanic? Don't get used to it. Nico, I showed you those order docs, so you still owe me, remember? Hey, you two! Dinner's ready! Be right there! Hey, why don't you go ahead? I'm going to finish up here. I'll try to save you some. Not. You need something? What is it? You hungry? Well, you're in luck, pal, because food's ready and Kitty always makes too much. Hope you like loud talkers, too, because got a pair of those upstairs. You see something you like. What the hell? You a demon? Nero, the food's getting Kitty, get back inside now! I'm taking this back. I'm running out of time. Wait! I'll leave you alone for 2 minutes. What the hell happened? V's waiting for us up ahead. Try not to get us killed on the way there. ايه، خلصنا ال mission. اعطوني S، والله احس S على الفاضي. يخرب بيته فيلم يا جماعة، فيلم فيلم مش game. شيء جميل الصراحة، احلى ما فيه ال loading سريع، ابدعوا في سالفة ال loading. That's it. No more wheels from here. All right, guess I'm walking then. Yo, yo, yo. Check it out. What? And this is? From Morrison. I think it's his manifesto. Okay، يقول الحين مر على 30 سنة لان اخر مرة كتبت رسالة. يقول ما عندي حد يكتب لي، كتبت بخط ايدي. يقول لك انا برجع مرة ثانية ل Redgrave المكان، مش متأكد شو كنت اقدر اسوي لك، انت بروحك قو، اللي هو انا يعني اكيد قو الى اخره. المهم في واحد بيه يقول لك اكثر ما خلص مهمات وحصل شغلات اكثر، بس okay. I'm waiting on you. I'm cooking. عندها. Any special orders? عندها ورشة هني. Nice nice، خلينا نشوف الورشة. Hey, I got a new arm for ya. كم ايد عندها؟ What? شو كل شيء ترى جديد، شو حركات والله. شو اسمه هذا؟ بيربيرا شيء. بعد خلينا ندق مر ما ندق شيء ولا start حتى. Okay، اوف حق عشاء زين. حاط مال السباجيتي فيه وشوكه و شكله مطعم ايطالي سارقه. عجيب، هذا نفس مال I, Robot، فيلم I, Robot كله ابيض كانوا، فنان شكله. شو بعد فيه؟ زين متى بقدر اشتري؟ طيب ها فنان ابى واحد، ها مال Mega Man. عجيب. زين هنا تقدر تسوي customize، نقدر كل شيء نسوي له تفصيل يا جماعة الخير. انتوا طلبتوا مني اقول كل شيء بالعربي، يا احاول ترى. زين في الالعاب الثانية طبعا، لكن يقول هنا تقدر تحط سكلات، هنا نقدر هالذراع اللي هي ال Devil Breaker، وعدتنا بتكون هني، وهني الايتمات ما ادري شو هذا blue orb. Okay كم عندي؟ 13,000 بس، هذا فشل ذريع. هنا اقدر اشتري سكلات، هنا اقدر اشتري Devil Breaker. Okay الحين ما بشتري شيء، لا لازم اشتري شيء اظني. خلنا نجمع بلاش ولا نشتري؟ انا شو عندي الحين؟ انا عندي الازرق هذا، خلنا احطها. شو يسوي؟ ما اعرف، بس ما المطعم يطال، بس هذا شكله مغري، بشتري واحد. Okay خاطر اجربه. 1000 اح غالي والله. بشتري واحد بس، بصير سكلات abilities blue rose. شو هذا؟ اوب يا الطلقه محلاها. خلينا نشوف abilities حبه حبه. Speed ما بزيد سرعته الحين اظني. Table hopper ما نباه. هذه السحبة الحين ما باها، ما عندي فلوس. Red Queen strike split. شو هذا split؟ اوف ها شكله فنان. لا هذا بشتريه ما في. لا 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 لحظة، بشتري على طول. هذا RB زائد LS زائد Y. Okay. ومكتوب على اليمين series of heavy blows. هاي سلسلة ضربات قوية. Okay هاي يبالنا واحدة من هايل. قفل هاي ما نبغى الحين. هاي شو؟ ايه هاي مال شو اسمه؟ مال ال rip. Breakers expand. اقدر ازيد بعد وحده؟ ما بزيد الحين، ما احس اني محتاج. هاي شو؟ هاي Y Y then Y Y Y. هاي Y Y Y then Y. نبغى شيء على الارض، كله على الارض. باخذ هاي واظني بس حق الحين بس. زين نسويه بالطريقة هاي. زين هاي يكفينا حق الحين. Customize mission start الى اخره. Main menu menu no. انزين اظني هاي يكفينا ان شاء الله. ال mission الاول خلصنا، المهمة الاولى. بنشوف ان شاء الله في الحلقة الجاية نخلص المهمة اللي بعدها. اتمنى يوصل دعم، اذا وصل 50 like، 50 اظن رقم منطقي. نحن وصلنا اكثر في العاب ثانية. اذا وصلنا 50 like انا بسوي منها السلسلة هاي. مشكورين على المتابعة، كان معكم خليل والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.